Ма дукха-дукха тӀемаш хилла-кх Нохчийчохь, ма дукха нах байина-кх, цӀе йоцуш, лар йоцуш, шайх дисина дош доцуш, цу хьенех аьллера аьлла, я минех дийцинера бохуш и цӀе яйна турпалхой, и яхь хилла мехкарий а. Бина тӀом а, я дина дов а доцуш, цхьана дашо вазво-кх стаг, цхьана гӀиллакхо, амало, тӀеман баьчча меха вуьгуш, бӀешерашца ваха вуьсуш, тӀаьхьено тӀаьхьенга вуьйцуш, цуьнан цӀарах цӀераш тохкуш. Исмаили Дуда, да воцу бо, цхьаъ бен боцчу аьтта тӀера рагӀ яккха вахча, беран карахь йоьлхуш йогӀу зуда а гина, цу зудчун гӀайгӀанах кхаьчча, дуьххьара динчу бераца деца а яхана, ден цӀийно Ӏадатехь ма-хиллара етт ца луш, юьхьӀаьржонца мера цӀа йохуш, шен цхьаъ бен боцу етт бира цу зудчун юьхь йина волу мартанхо Исмаили Дуда. Говрашкахь богӀучу берийн гӀовгӀанаш а хезна, кхайкхина хилла цхьа миска цаьрга. Лаьхьано лаьцна-кх со, дерриг а даьхна олуш. Ша лаьхьанах хьалхаваккха яхь йолуш кӀант вац те шуна юкъахь олуш, цу мохь тоьхча, цу мискано, нехан гӀовгӀанаш дӀа а тийна, хан лацаелча, юха а цу мискано, хӀора дара-кх шуна юкъахь Исмаили Дуда хиллехь олуш хезча, да велла бис-кх хьо, кхош буьзна етт, тӀаьхьара ца бели-кх хьо, аьлла, шен туьрца лаьхьа буьйш, и стаг маьрша ваьккхинчу Исмаили Дудин цӀе тахана ю-кх Нохчийчохь езачех еза йоккхуш. Цхьана дашо во-кх къонах, шен меттехь аьлча цхьана дашо, цхьана гӀиллакхо цкъа лаьцнача, лаца дезачохь лаьцна хилча. Масане цӀе йоцуш, дика къонахий байна-кх, оцу къонахий мех хилла лар тилла байна мехкарий а, маржа.